Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam at taga Isabela ang nagpailinged itinagan nga Amanda. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Inayat ko ti boyfriend ko, ani Dario. Ngem pimanaw iti lugar mi. Gapu iti dayta, nagbaliwan ti amin. Ngem iti panagsublina, ad-addan aparikot tinapasamak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Amanda dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dito'y dagos ko ti pagsaritaan ta. Tapno makapagsarita ta anaimbag. Anya ti pagsaritaan ta ako nam, Dario. Ti ka di pa nagkalaysatan? Saan? Anya nga ron? Agabrud akon, Amanda. Anya? Ur-urayak langan ti flight ko. Anya? Apay di mo yung bagbaga kanyak dayta. Gaputa mo kalapdanak. Saan? Di nagpanawan, Dario. Amumat nga darapahap ko iti biyag. Kayat ko ti makaunong nga dagos. Kayat ko ti maadaan iti kabukbukuda ka negosyo. Tano dito yaklat ng pagilian tayo. Mabayag, sakbaya makaurnongak. Dakdak lang ti sweldo ko di abroad. Iso ajak sayangan da ito'y agundaway. Ngam, Dario. Haramot lakad ata da ito'y, Amanda. Saan? Di nagpanawan. Di na kumalapdan. Sige. Iti ka nito ngagtuloy ka nga abroad. Was-wasan tamatan ti may papan ka data. Anya? Agwin na swastan. Kastam kadilatan, Amanda. Tunggal adda dita pag kinaawatan. Ibagam nga agwin na swastan. Irespetong kumamat ti pangaddan ko. Saan la ati kayat mo ti matungtungpal? Gaputan na patpatag ti panagabrod mo ngam iti siyak ang kaayan-ayat mo. Agwin na swastan. Awan mabalin ko no kasta ti pangaddan mo. Sa bagay. Naumaakmatan iti ugalim, Amanda. Iso sige. Nukunam nga agwin na swastan. Sikati makaamo. Wan, agwin na swastan. Di nakgamdan nga awagan. Gaputa saan kanto apagan ano. Nakalidliday ka manan, Amanda. Malidayanak iti panagabrod ni Dario. Katanya nga rod. Adamot arapaap na akayat na aragpatan. Iso abay amon. Mas pinili na ti ambisyon na ngam iti siyak akayan-ayat na. Rumbang ang maawatam ni Dario. Kan may isa, bak nang kayo a pamilya. Idinto ta ni Dario kat padak mat anak urapay. Siyempre, mabain mat ama ikamang iti pamilyam, no bilang tada kayon to ti agkatuluyan. Ngam saan aday ta tinapatag kanyak? Tinapatag, ay ayatan na kat ay ayatak mat. No kasta, di surutam iti pagilyan anapanan na. Tapno kanayon kayong agkita. Ngam, kasanon ti trabaho dito eh. O, di urayam ti panagsublina. Winaswas kun ti ayan-ayat mi. Ay, no di kakatdang nga. Winaswas mo ti ayan-ayat yo? Sa ita, aglidliday ka? Talagang saan di na kun awagan ni Dario. Namnamaam ka di pa'y nga awagan na ka, itikas di apa nagsasaom kan kwa na, sakbay ang nag-abroad. Awagan nak no talagang ay ayatan na. Sige, paliiwam No awagan na ka, ay ayatan na kalata. Ngam no di na kan awagan, kayat na asawan, linipat na kan. Nasaya at mata na sa pakaasim mangpat, Amanda. Wan, Mama. Apay? Sumangpat inton madamdama ni Nelson, ti anak ni Kumari Sean. Kat? O may nakalasarungkaran. Gapot na bayag kano adi kay nagkita. Okay, Mama.
Mabit lang nga din nakagbalas. Sige, iha. Agpaisaga na iti katulong iti pagsangwan nyo kan ni Nelson. Sige, agkape ka, Nelson. Mangan ka ditain sagana ni Mama Amirienda. Agyaman, anak. Kat, kumusta? Anya tar aramidam ita? Busy ka iti negosyo. Adan negosyo? When? Adan beach resort ko iti La Union. Kat data ti pagkakumikumak iti kan labas. Oh, talaga? Bayan, ipasyar kan to ijay. Kat masigurado ka magustuhan. Sige. Napanan ni Nelson, iha. Kumusta? Ada ka di pa nagayat mo kan kuana? Awan, Mama. Tima ko na, iha. Pakita amlaang itinasayaan ni Nelson. Tanakababain mo't. Nangruna kat anak ti Komarek. Sige, Mama. Awan parikot iti dayta. Agayat kan ka ni Nelson. Kadiso ti kayat ko aparakan ka. No pa'y kasta, saan ka apilitan ang mangayat kan kuana? Narigat mat no pilitan ka, iha. Agyamanak, Mama. Agyamanak iti tsa, Lorna. Naimas day tatsa, Oh, anya ti maipaay ko kan ka. Tanaka umay ka dito'y dagus ko. Kuanganin. Agawawis ni Nelson iti outing. Iti beach resorts da iti La Union. Kat kunana, ang mabalin ko ti agawis iti gayem ko. Nelson, tay nasaritam idi kanyak nga aggusto kan ka? Wan. Sigurado ka kadi anasingpet da dyan, Nelson. Narigat ngamin ti basta agtalaklatan. Wan, Lorna. Nasingpet abaro ni Nelson. O, sige. Sumurotak nga rod kan ka iti outing nyo. Kaya't kumot ti agaliwaksay. Adayo ka di pa iti resort mo, Nelson? Di kagdanag. Madamdamapay. Nakagteng tayon. Napinta siguro ti resort mo niya. Sigurado ang magustuhan nyo ijay. Wan, kaya't may magtagaliwaksay. Nangruna ni Amanda, takanayon ang malidliday. Ngamin, nag-abroad ti boyfriend na. Kastagayam. Tsak mo nga dagayang boyfriend mo, Amanda. Wan, adda. Kat nasayaat, tainawis mo iji resort mo. At least, mairano dakmat. Una, awan parikot iti dayta. Urean niya nga oras, no kayat yu ti umay iti resort ko, welcome kayo latta. Nelson, ada ka din girlfriend mo? Awan pa'y. Imposible. Apay di ka mamati. Iti dayta kinataar mo, awan pa'y kaayan-ayat mo. Kaslodyak pa dyan. Naituon ti imatang ko iti negosyo. Nang runay di mangrugrugi agpay laang iti resort ko. Angam no ita, mabalin kon ti agarem. Kastagayam. Ngamne palagipan ka, Nelson. Ha? Ni Amanda kat addaanan iti kaayan-ayat. Okay? Ha? Palpalagipan ka laang mat Okay. Iso adi mon gamdan nga arman, Nelson. Ma'am Lorna, addaman ken awan kaayan-ayat ni Amanda. No ta kami tinay kari iti tunggal maysa, awan makalaped iti dayta. Sabagay. Basta, addan kaayan-ayat na. Iso adi mon gamdan nga arman pay. Ay, nagmayat dito'y baybay, Amanda. Saan ka nagbidot asimurot kan ka dito Wan, kaslada kurang para kanya. Siyempre, ti boyfriend mo. Tarumbang ko mga iso ti kadwam ita dito Ngaman niya nga rod, katuwi naswas mo ti ayan-ayat yo. Lorna, apayan ako nam kini Nelson nga addan ka ayan-ayat ko. Kat amumat awi naswas kun ti amin kada kami. Nakunak ti kasjay, taamok anay pala Dario ti ayayatan. Anya nga ti amom, nga amangan no maornos yung tumatlaang ti amin. Mapasamak nga ta dayta? Di ta maibaga, Amanda. Anya nga ti amom. Ama no awagan na kan tumatlaang ni Dario.
Kat baliksen na nga ay ayaten nakalatta. Si kalatan taglangoy, Lorna. Agtugtugawak la dito igid. Awan ka dito planong maglangoy? Madamdaman tulangan. Okay. No siya. Aglangoy yak. Ay, pag-ayat at talaga ni Lorna ti aglangoy. Paging oras yun, ma'am. Ha? Kastamad kan ka? Sabong parakan ka, ma'am. Inbaundak amang itid kan ka iti daytoy. Atoy, awatan niyo, ma'am. Ha? Sige, ma'am. Inakon. Mabidlaan. Sino tinagapan day ti sabong? Jack amo, ma'am. Basta inyawat dalatan kanyak. Kat Jack amo tinagan na. Sige, ma'am. Sino nga ta tinangtad iti daytoy asabong? Awanin ti ini. Isong orag pag napagnata iti igit ti baybay. Saan ka ang umisit? Pudnot ako nam. Nelson? Sika ka di tinagapon ti inyawat ti lalaki kanyak itay agsapa a rosas? Wen, Amanda. Sapay la ko mata magustuhan. Anya ti kayat asawan day di a rosas? Tanda ti panagayat ko kan ka. Nelson. Sapay la ko ma. Tadi ka gumurgura, Amanda. Amumet. Nga di pa'y lahan kat ay ayatan kan. No pa'y kasta. Saan ka apilitin ang mga ayat kanyak? Nangro na pa'y. Tadan kayan ayat mo. Sakbay ang nagabrod ni Dario. Winaswas kon ti ayan ayat ni. Ha? Juan Nelson. Nagwinaswas kami. Di ka kadipay maturog. Kayat ko ti agpaangin iti ruhar. Agpaangin? Naka-aircon tamot dito silid Saan ka makaturog? Maturog ka latnan. Rumwarak biit. Kayat ko ti agtugtugaw iti igid ti swimming pool. O sige, sikati makaam mo. Nakita ka dito igid ti swimming pool. Aglangoy ka kati? Saan? Agtugtugawak la ditoy. Sige. Kadwain ka ditoy. Tiimak, Nelson. Pinatpatam. Amanda. Mabalin ka ding agkan ka. Nelson. Nelson. Amanda. Kasano Amanda? Agsublitan iti lugar tayo. Itulod na ta ni Nelson. Madlaw ko anadagkat kayon iti tunggal maysa. Nalipatam ka din ni Dario? Di munda kamatin ni Dario. Gaputawin na suwas kon ti ayan ayat mi. Iso ka di anadagkat kayon kan ni Nelson? Idi pa'y laang anasidag kami iti tunggal maysa, Lorna. O sige, awanan makunakpay. Sa bagay, nagwinaswas kayon kan ni Dario. Ngam, di kagdardarasudo sa mang sungbat ka ni Nelson. Amirisam pa'y anaimbag tiriknam, sakbay asong batam. Agyaman na, taintulod mo ni Amanda diti balay, Nelson. Wen, Tita Gloria. Ala, agmerinda kayo pa, iho. Naimas day talino to ti katulong o merienda. Nelson, di ka agbabain, ha? Wen, Tita. Naragsak ka makakita kada kayo anak kuyog. Namabalin la ko ma. Da kayo, tinaikari iti tunggal maysa. Naragsakak anak ang gagiti daytaan ay bagayo, Tita Gloria. Sapay la ko mata pumudno. Awan dakas na. Nulakot. Agin innayat kayo adwa. Tanumay may salaang ti agay-ayat. Daytan ti agbalin aparikot. Ay ayatek ni Amanda, Tita. Ket sapay ko ma,
Tamaayat nakmat ni Amanda. Anya? Siya ti bridesmaid mo? Agkalaysakan? Asino? Kani Nelson? Sigurado ka kadi? Ay ayatam kadi at talaga ni Nelson, ha? Nagadumatin asaludsod mo, Lorna. Amanda, si kati pang panunutek. Kinalaat nak iti dayto invitation card mo. Jak kayat akong traan nak, iso ajaklatan imbagbaga. Sige, pangadang mo dayta. Sigurado ka kadi? Awanan ni Dario. Di naktupay malagip akong takan. Kan may sa, amangan no nakasara kan adagos ijay abroad iti kasukat ko iti puso na. Iso adi na kun malagip. Sige. Sa bagay, awan makunak ka ni Nelson. Gaputa, nasingpat mat. Ti parikot, ay ayatam ka di. Tiamok namin kat, ay ayatam pailaang ni Dario aging gaita. Ngam panagkunak, kat naragsak kami kini Nelson. Takas itinakunam, nasingpat abaro. Wen, Shak, mabalin ka diti umuneg? Sige, sumrak. Agtugaw ka, Dario. Agyaman, nak. Kumusta kan? Dario, aping imay ka? Gaputa nakasagana akon para iti relasyon ta. Bareng san pa analadaw ti amin. Anya? Napagasatan akbayat ti kadak iti abroad. Kat nakaurno nga. Ita, andamatan kabukbukudak ang negosyo. Sorry. Gaputaad dan asawak, Dario. Anya? Sorry. Impagarup ko no di ka nagsubli. Sana ko namas daw. No andaan ka ni ti asawa ita. Gaputawi na suwas mo ti ayan-ayat ta. Sakbayan nagabrodak. Imayak, tabarang addapay kaimudingak di tapusam. Ngam awan mo't gayaman. Anya nga rod, nalabit asaan adatati na ituding ititunggal maysa. Dario. Awanan tiga po na nga ibagak ti rason. No apay asaan ka nga inawawagan. Tawan mo't ti Serbina. Kat sapay la kuma. Tanaragsak ka iti lalaki anaki asawaan. Tidakas ita, Mr. Lonely, nagsubli ti panagayat ko kini Dario. Nang runa pay, tagkit-kita kami sagpaminsan. Kas agpagayam laeng. Kanayon ko akailiw ni Dario amakita, ket dayta itan ti pagparparikotak. To'y pagayam mo, Amanda. Agyaman ak pagayam Amanda iti dayta apakasaritaam. Talaga aparikot ita dayta. Gamti makunak, numabalin, adda kalatta kuma iti sibay ti asawam. No sadino ti ayan na, ijay kumamit ti ayan mo. Tapno maliklikam ni Dario. Kang runaan na, di mon gamden ti makisinarak pa'y kini Dario. Liklikam kuman. Iti kasta, awan ti tumaod aparikot. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Amanda at taga Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo.
computer recording technician Michael Logitan, ken musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.